No to lecimy. Industriada 2023 się właśnie rozpoczęła, jest 20 po 12, a w tym roku start był bodajże w samo południe, ale start dzisiaj. Natomiast wczoraj już była taka impreza na rozgrzewkę w postaci koncertu i spotkania z muzykami Big Cyc w Rybniku na zabytkowej kopalni Ignacy. Oczywiście, a my jesteśmy w moim ukochanym mieście, w Rudzie Śląskiej, na stacji Biblioteka i tam też się udajemy jako w pierwszej kolejności, bo na dzisiaj zaplanowaliśmy 6 miejsc, aż 46, także dużo się dzieje i jeszcze więcej się będzie działo. Teraz, tak mówiąc w skrócie, będziemy oglądać pracę pana Darka Kocurka, znakomitego artysty. Zaraz więcej Wam trochę pokażę. Tegoroczną przygodę z Industriadą rozpoczęliśmy na dworcu w Chebziu, czyli mówiąc oryginalnie Bahnhof Morgenrot. Jest to jedyna w swoim rodzaju biblioteka przy, a może raczej w której działa dworzec kolejowy. Kolej w Chebziu miała dawniej ogromne znaczenie. Od 1846 roku działał tu przystanek kolejowy wożący ludzi na trasie Mysłowic-Breslau, czyli Mysłowice-Wrocław. W 1859 roku powstał tu dworzec i przydworcowa poczta. Dzisiejszy kształt dworca pochodzi z początku XX wieku. Rewitalizacja tchnęła nowe życie nie tylko w najbliższe otoczenie dworca, ale i w życie kulturalne całego miasta Ruda Śląska. Oczywiście wystawa prac pana Darka to nie jest jedyne, co jest tutaj na stacji Biblioteka, bo mamy też degustację śląskich przysmaków. O, teraz kiepie malckawa, czyli no, kawę zbożową, po prostu. Malckawa, to jest kawa zbożowa, ale nie... Czuję się w obowiązku dodać, tak na mnie patrzysz surowo, że cała ta przestrzeń podległa rewitalizacji. Akurat wam kosze na śmieci pokazałam, ale sorry. Ale to nie jest tylko kwestia jednego budynku, tylko tutaj powstał cały kompleks kulturalny. Mamy też nowy parking, tam od strony frontu się właśnie remontuje cała droga. No i jeżeli pamiętacie to miejsce sprzed 10 na przykład lat, no to różnica jest kolosalna. No to lecimy dalej. Przesunęliśmy się w czasie o jakieś 10 minut i jesteśmy teraz w Świętochłowicach, a za mną dawne Deutschlandgrube, czyli później obiekt znany jako KWK Polska. No i już kiedyś Wam tutaj te wieże pokazywałam, ale ze wstydem przyznaję, że jeszcze na Industriadzie tutaj nie byłam, więc wskakujemy do środeczka. Kopalnia, która do 1922 roku nosiła nazwę Deutschland, a do 1937 roku Niemcy, powstała 24 października 1873 roku przez połączenie pól górniczych Boeln, Gefal, Faustin oraz Hexenkessel. Jej właścicielem był śląski baron hrabia Guido Henkel von Donnersmarck. Eksploatacja złóż trwała od 1872 roku przez likwidację w 1972 roku i połączenie z chorzowską kopalnią Prezydent, włączenie do kopalni Polska Wirek w 1995 roku i definitywne zakończenie wydobycia 30 listopada 2000 roku. Wieża szybu 1, Basztowa, jest udostępniona do zwiedzania. Została wybudowana w 1908 roku. Wieża szybu 2, Kozłowa, została wybudowana w 1891 roku.
No to kolejny punkt na mapie to jest Muzeum Hutnictwa, w którym wstyd przyznać, ale jeszcze nie miałam okazji być od otwarcia, więc będzie to moja pierwsza wizyta i to w dodatku z przytupem, bo właśnie w ramach Industriady. Ten budynek za mną, to może pamiętacie, to jest taki magazyn, który kiedyś pokazywałam, jak jeszcze był w dobrym stanie, ale to jest stary film sprzed wielu lat. Teraz to jest w sumie chyba jedyny w okolicy taki pustostan. I tutaj zainteresowanie wydarzeniem jest spore, bo był problem z zaparkowaniem samochodu, także w środku na pewno będzie mnóstwo ludzi. Muzeum Hutnictwa w Chorzowie to unikatowa przestrzeń, w której poznacie znaczenie tego miasta w rewolucji przemysłowej. Najstarsza część muzeum, elektrownia Königshütte, Huty Królewskiej, została wzniesiona w 1895 roku. W latach 1898-1911 elektrownia zapewniała miastu energię elektryczną, jednak dostarczała również prąd hucie. W latach 70. XX wieku działała tutaj rozdzielnia elektryczna z magazynem silników. Hala została odkupiona przez miasto Chorzów od Banku Handlowego w Warszawie w 2010 roku. Utworzenie muzeum pozwoliło uczcić ponad 200 lat hutniczej tradycji Chorzowa. Kolejny punkt programu, niestety z fabryki porcelany dzisiaj zrezygnowałam. Nie byliśmy w stanie zaparkować tam, na tyle jest duże zainteresowanie. I przyjechaliśmy do Poręby i to jest taka miejscowość już za Siewierzem, czyli już wyjechaliśmy spoza Śląska, ale administracyjnie nie wyjechaliśmy z województwa śląskiego. I tu jest wieża wyciągowa zabytkowa, wstyd przyznać, ale ja o niej nie wiedziałam. To jest chyba obiekt zaprzyjaźniony, bo nie było też tabliczek ze szlaku zabytków techniki. Porębska wieża to obiekt zaprzyjaźniony, który z całą pewnością formalnie znajdzie się w przyszłości na szlaku zabytków techniki. Kiedyś wieża służyła do transportu wsadu wielkopiecowego, służącego do przetapiania rudy. Jest to zatem wieża gichtowa. Wybudowana została w 1798 roku z kamienia wapiennego na zaprawie wapiennej. Warto nadmienić, że trzykondygnacyjna gichta jest jedynym rejestrowanym zabytkiem miasta Poręba.
Ja zaraz zapowiem, co się wydarzyło. No to jest wszystko jasne, jest wieża Gichtowa. Pamiętacie, jak w Palowicach byliśmy, właśnie oglądaliśmy Gichtę, tą palowicką, a Bartkowi się tutaj chyba podoba z całego dnia najbardziej, bo wygrał, wystąpił. Co wystąpiłeś? Kubek. A w jakim programie? Jaki program? Ocieplenie domu, nowe ogrzewanie, to się opłaca. Proszę. Czyste powietrze, zdrowy wybór. I kubek. No i ostatni punkt na mapie dzisiejszej wycieczki. Kolejne miejsce, w którym nie byłam jeszcze wcale, czyli dawna KWK Saturn, dzisiaj Galeria Sztuki Współczesnej w Czeladzi. I tutaj się dzisiaj cała impreza zaczęła, a my ją tu dzisiaj kończymy. Obecny kompleks, w ramach którego działa Galeria Sztuki Współczesnej Elektrownia, mieści się na dawnym obszarze kopalni węgla kamiennego Saturn w Czeladzi. Budynek dzisiejszej galerii wzniesiono w latach 1902-1908 według projektu polskiego architekta Józefa Piusa Dziekońskiego. W oko od razu rzuca się charakterystyczna wieża w stylu gotyckim z otworami strzelniczymi. Wewnątrz galerii przetrwały w stanie oryginalnym maszyny dawnej elektrowni, w tym pochodzący z 1903 roku generator Wanda produkcji Maschinenfabrik Oerlikon Schweiz. W środku zobaczymy też kompresor, przetwornicę, pulpit sterowniczy i 8-tonową suwnicę. Uroczyste otwarcie Galerii Sztuki Współczesnej Elektrownia miało miejsce 27 listopada 2013 roku. Podczas tegorocznej industriady otwarto natomiast mediatekę, mieszczącą się w nowym budynku sąsiadującym z zabytkową cechownią. No to wszystko dobre, co się dobrze kończy? Czy jak coś jest dobre, to się szybko kończy? Say what? W każdym razie będziemy już kończyć tą edycję Industriady z naszej strony. Strasznie próbowałam, żeby śmietniki mi nie wyszły w kadr, ale mi nie wyszło. Więc było naprawdę świetnie. W tym roku aż 5 obiektów, miało być 6, no ale postanowiliśmy troszeczkę tak przedłużyć pobyt w tych 5, żeby się aż tak nie rozdrabniać. No i jak zwykle impreza na najwyższym poziomie, pomarańczowa identyfikacja wizualna i wiecie, że jesteście na szlaku zabytków techniki. No i do zobaczenia dopiero za rok. Ja na to czekam bardziej niż na urodziny, bo w tym roku będę miała 34 lata i ten licznik cały czas postępuje zamiast się cofać, a tak naprawdę mógłby się zatrzymać na tym wieku i byłoby najlepiej. Także do zobaczenia za rok.